Salam alaikum, إذا نكملوا la série d'exercices في le cours du travail énergie cinétique. لو كنا وصلنا l'exercice 5. لو قبل ما تخدموا هاد l'exercice 5 رجعوا les deux exercices 1 et 2 خدموهم مزيان فهموهم. alors إلا فهمتوهم مزيان راه غيجيكم هاد l'exercice 5 يعني ما فيش شي حاجه اللي هي جديده بحال لي كيسيون كيبقاو يتعاودوا يعني واحد لابليكاسيون سامبل ديال هاد لو تhéorème d'énergie cinétique. Alors pour l'exercice 5, on considère une poulie homogène de rayon R est égal 10 cm. Alors هذه هي la poulie, le rayon ديالها هو 10 cm, capable de tourner autour d'un axe passant par son centre. Alors هذا هو l'axe de rotation. Le moment d'inertie de la poulie par rapport à son axe de rotation. Alors on a la valeur ديالها le moment d'inertie. On fixe à l'extrémité libre d'un fil inextensible et enroulé autour de la poulie. Alors هاد le fil راه داير على هاد la poulie. فهاد l'extrémité ديالو كنعلقوا واحد le solide اللي عطاونا la masse ديالو. Alors le corps peut glisser sur le plan AB incliné d'un angle alpha par rapport à l'horizontale sans frottement. Alors هنايا كيكون عندي هاد le contact غيكون sans frottement. Le corps S part du point A sans vitesse initiale. Alors هذه خصنا نعقلوا عليها لان غادي نحتاجوها. Et passe par le point I avec une vitesse. Alors هنايا la vitesse ديالو في هذا البوان I c'est VI est égal 3 mètres par seconde. On donne la distance AI. عطاونا هاد la distance هذه هي 1,5 mètres. Alors 1, déterminer le travail du poids du corps S durant le déplacement de A à I. Alors بالنسبه لهاد لا كيسيون خصك تكون عارف تحسب لو طرافاي دو بوا راه شفناه في الدرس اللي فات. alors لو طرافاي دو بوا من A ل I سي ام جي زد ا موان زد اي. alors هاد زد ا موان زد اي هو هاد الارتفاع هذا هي هاد لا ديستونس هادي. alors باش نحسبوا هاد لا ديستونس غادي ناخذوا هاد لو تريونغل يعني هاد لو تريونغل ريكتانغل وهاد الفا هادي اللي عطاوها لنا راه هي هادي. alors باش نحسب هاد لا ديستونس اش هي هادي هي زد ا موان زد اي هو لو كوتي اوبوزي ديال لونغل الفا. alors غادي نستعمل سينوس الفا. alors سينوس الفا هي h divisé par ai. هاد l'hypoténuse هو la distance ai. alors h c'est sinus alpha fois ai. اذا كنعوضوا كنحسبوا كنلقاو لو travail de P. Deux, appliquons le théorème de l'énergie cinétique entre A et I. Déterminer l'intensité de la force T appliquée par le fil sur le corps S. يعني هنا غادي نطبقوا هاد l'énergie cinétique sur هاد le corps S. يعني خصنا نحددوا في الاول le système étudié. في هاد الحاله هو le corps S. alors خصنا نعرفوا les forces appliquées sur le corps S. alors le corps S est soumis à trois forces qui est le poids du corps وكاين R la réaction du plan لأن كاين عندي هنايا un plan. alors la réaction du plan وكاين la tension du fil. alors نحاولوا نمثلوا هاد les forces. alors هذه هي P. هنا كاين sans frottement. alors R راها perpendiculaire au plan وكاين عندي هاد la tension du fil ولا la force appliquée par le fil sur le corps S. alors d'abord غادي نطبقوا هاد لو théorème d'énergie cinétique اللي كتقولنا بان la variation d'énergie cinétique entre ces deux points هي la somme des forces ديال les travaux des forces extérieures appliquées sur le corps S. alors c'est ECI moins ECA يعني l'énergie cinétique في هاد البوان I moins l'énergie cinétique في البوان A est égal le travail du poids plus le travail de R plus le travail de T. alors كنعوضوا l'énergie cinétique في البوان I c'est 1 demi mvi au carré moins l'énergie cinétique في البوان A c'est 1 demi mva au carré est égal la somme ديال les travaux des forces. alors عندي va est égal 0 يعني راه عطاوني sans vitesse initiale في البوان A يعني va est égal 0 بالتالي l'énergie cinétique في هذا البوان est égal 0. le travail de R. alors R perpendiculaire على هاد le vecteur déplacement AI وبالتالي l'angle بيناتهم هي 90 degrés. alors cosinus 90 degrés هي 0 وبالتالي le travail de R est égal 0 يعني غير تكون R perpendiculaire على هاد le vecteur déplacement راه غادي يكون le travail est égal 0. بالنسبة ل T عندنا parallèle مع هاد le vecteur déplacement AI mais de sens opposé وبالتالي l'angle بيناتهم هي 180 degrés. alors cosinus 180 degrés c'est moins 1 alors غادي نعوضوها بموان T fois AI.
Alors غادي نقلبوا على T. Alors T, c'est le travail du poids. اللي déjà حسبناه في question 1. moins 1 demi mvi au carré. عطاونا vi عطينا هاد la distance ai. Alors كنعوضوا كنلقاو T c'est 2,5 newton. 3. Déterminer la vitesse angulaire de la poulie à l'instant T1 à laquelle le fil se détache de la poulie qui correspond au passage du corps par le point I. Alors هنا طلبوا منا اننا نحسبوا la vitesse angulaire de la poulie فاش كيتفرق عليها هاد لو فيل. alors هاد l'instant فاش كيتفرق عليها هاد لو فيل كيكون لو كور وصل للبوين I. alors الا كان لو كور في البوين I راه عنده la vitesse VI. alors حتى هاد البوين دو فيل راه عندها la vitesse VI. alors VI راه عطاوها لنا. alors هاد البوين دو فيل عندها la vitesse VI. alors حنا كنعرفوا بان هاد لو فيل عطاوه لنا inextensible وبالتالي tous les points du fil اي بوين خديتها من هاد لو فيل غادي تكون عندها ميم فيتيس لينيير. وبالتالي الا خديت هاد البوين هادي دو فيل واللي كدور على هاد لابولي، اذا هاد اللحظه هادي يلا غادي تفرق على لابولي. وبالتالي هاد النقطه هادي ديال لو فيل واللي كاينه في هاد المحيط ديال لابولي راه غادي تكون حتى هي عندها هاد لا فيتيس في اي. وبالتالي الا عرفنا حنا لا فيتيس اونغولير ديال هاد البوين في لا سيركونفيرونس ديال لابولي راه غادي نعرفوا لا فيتيس اونغولير ديالها. الا عرفنا لا فيتيس اونغولير ديالها راه هي لا فيتيس اونغولير دو لابولي، لان قلنا ان كور اون روتاسيون راه تو لي بوين دو كور كيكون عندهم ميم فيتيس اونغولير، هي لا فيتيس اونغولير ديال لو كور كامل. وبالتالي شنو غادي نكتبوا في اي ايغال ار فوا اوميغا. alors اوميغا اللي هي لا فيتيس اونغولير ديال هاد البوين في نفس الوقت لا فيتيس اونغولير دو لابولي سي في اي divisé par r. alors عندي في اي سي 3 متر par seconde وعندنا r يعني لو rayon de la poulie سي 10 سنتيمتر اللي هي 0,1 متر. alors غادي نلقاو لا فيتيس اونغولير دو لا poulie سي 30 radians par seconde. alors 4. lorsque le corps S arrive au point I, le fil se coupe et le corps S se détache de la poulie qui effectue 3 tours avant de s'arrêter. يعني فاش كيتفرق هاد لو فيل على لا بولي راه كدور 3 ديال الدورات عاد كتحبس. alors A déterminer le moment du couple de frottement appliqué par l'axe de rotation sur la poulie. يعني هنا راه عندي دي فروتمون اللي كيطبقهم لاكس دو روتاسيون سور لا بولي. alors باش نحسبوا هاد لو مومون خاصنا نطبقوا لو تhéorème d'énergie cinétique على من هاد المره على لا بولي ماشي على لو كور اس. alors on applique le théorème d'énergie cinétique sur la poulie entre l'instant يعني خصني نحدد لي زانستون اللي بيناتهم غادي نطبق هاد لو تhéorème. اذا غنطبقوها entre l'instant où le corps S se détache de la poulie et l'instant de l'arrêt du poulie. يعني فاش كتوقف لانستون فينال هي لانستون فاش كتوقف هاد لابولي، لان الا ما بقاش جارها هاد لو كور هذا راه ما غاديش تبقى هي الدور، وبالتالي هي غادي دير 3 ديال الدورات عاد غادي تحبس. وحنا غادي نطبقوا ما بين اللحظه اللي هاد لو كور ديتاشا من هاد لابولي اونتر اللحظه اللي حبست فيها هاد لابولي ما بقاتش كدور. اذا شنو غادي نكتبوا؟ غادي خصنا بعدا نعرفوا لي فورس اكزيرسي سور لابولي. alors la poulie se met à 3 forces. كاين P' le poids du poulie. alors ما درتش P لان P رمزت le poids du corps. alors هنا درنا P' هو le poids de la poulie. وعندي R' la réaction de l'axe de rotation. وكاينين les forces de frottement اللي بغينا نحسبوا le moment ديالهم. alors كنطبقوا هاد le théorème d'énergie cinétique يعني la variation d'énergie cinétique entre هاد l'état final et l'état initial est égale la somme des travaux des forces appliquées sur la poulie. alors بالنسبه l'état final يعني l'instant d'arrêt de la poulie يعني اوميغا الا كانت حبست la poulie يعني هاد la vitesse angulaire ديالها est égale 0. وبالنسبه يعني هاد l'énergie cinétique في l'état final غادي نعوضوها بزيرو. عندي لو travail de P' ou R' est égal 0 علاش لان les lignes d'action de R et P passent par l'axe de rotation وبالتالي le travail de P' est égal 0 le travail de R' est égal 0.
يعني غادي تبقى لنا هنايا موان لينيرجي سينيتيك في ليتا انيسيال، يعني فاش كانت لابولي كدور بواحد لا فيتيس اونغولار اوميغا اللي ديجا حسبناها ايتيغال هاد لو طرافاي ديال لي فورس دو فروتمون. الوغ هاد لي فورس دو فروتمون لو طرافاي ديالهم بما ان عطاونا لو كوبل، يعني عندي هنايا واحد موفمون دو روتاسيون، بالتالي لو طرافاي ديال هاد لي فورس هو لو مومون دو كوبل دو فورس فوا دلتا تيتا، يعني بشحال دارت هاد لابولي. وحنا كنقلبوا على هاد لو مومون دو كوبل دو فورس، الوغ هاد لو مومون est égal موان جي دلتا فوا اوميغا او كاري ديفيزي بار 2 دلتا تيتا. الوغ بالنسبه لابليكاسيون نيميريك راه عندي جي دلتا عطاوني لا فالور ديالها سي 10 على بويسونس موان 3، اوميغا سي 30، الوغ ندير او كاري divisé par 2 fois delta theta. Alors delta theta قالوا لنا بان هاد لابولي كتوقف من بعد ما كدير 3 تور. alors 3 تور الا بغينا نحولوها حنا للراديون نعرفوا شحال لونغل اون راديون غادي نضربوها في 2 بي. alors غادي نديرو سي 3 فوا 2 بي باش تعطينا لونغل اون راديون، وكنحسبوا هاد لو مومون اللي غادي يكون نيجاتيف. alors علاش هاد لو مومون دي فورس غادي يكون نيجاتيف؟ لان هادو سو سون دي فورس دو فروتمون، يعني هما كيعكسوا داك لا روتاسيون، يعني فاش كدور داك لابولي هما بحال ما كيخليوهاش تدور، وبالتالي لو مومون ديالهم غادي يكون العكس ديال داك المنحه فين كدور لابولي، وبالتالي لو مومون ديال هاد لو كوبل غادي يكون ضروري خصو يكون نيجاتيف. B, en appliquant le théorème de l'énergie cinétique sur le corps S, déterminer la vitesse du corps S au point B. Alors, غادي نعاودو نطبقو عاوتاني لو théorème d'énergie cinétique، هاد المرة ما بين I و B على لو كور S. alors في هاد الحالة هاد لو كور S se mit à deux forces، يعني ما غاديش تبقى هاد لا فورس appliquée par le fil، لأن قلنا بأن لو فيل تقطع فاش وصل لهاد البوان I، وبالتالي غادي يبقى لنا غير لو poids du corps و la réaction du plan. Alors, la variation d'énergie cinétique est égale le travail de P plus le travail de R. Le travail de R est égal 0, لأن R perpendiculaire على هاد le plan, بالتالي perpendiculaire على le déplacement IB. Alors, le travail est égal 0. بالنسبة le travail de P, c'est mg ZI moins ZB. Alors, ZI moins ZB هو هاد الارتفاع هذا، هي هاد la distance، هي le côté opposé de alpha. alors غادي نستعمل sinus، وبالتالي ZI moins ZB هي sinus alpha fois la distance اللي هي l'hypoténuse fois la distance IB. alors كنعوض وكنحاول نقلب على هاد لا فيتيس VB، يعني لا فيتيس في البوان B غادي نلقى سي راسين كاري de 2G fois IB fois sinus alpha plus VI au carré. عندي هاد لي فالور كاملين كنعوضهم وكنلقى had la vitesse en point B, c'est 4 mètres par seconde. C'est déterminer la nature du contact sur la piste BC, sachant que le corps S passe par le point C avec une vitesse de 2 mètres par seconde. Alors, on a besoin la nature du contact. يعني فاش كيقولوا لنا nature du contact, واش le contact entre le corps ou had le plan se fait avec frottement ou là sans frottement. إذا باش نعرف أنا خصني نحسب le travail de R. إلا لقيت واحد لو طرافاي اللي هو نول غادي نعرف بان ار راها بيربونديكولار او بلون، وبالتالي راه هاد لو كونتاكت سو في سون فروتمون. إلا لقيت شي فالور ديفيرون دو زيرو راه لو كونتاكت سو في سون فروتمون. الوغ غادي نطبقوا لو تhéorème d'énergie cinétique entre les deux points B et C. الوغ شنو غادي تعطيني؟ كنكتبوا نابليك لو théorème d'énergie cinétique entre les deux points B et C. Alors, la variation d'énergie cinétique, c'est le travail du poids plus le travail de R. Alors, le travail du poids, alors le poids du corps, le corps le poids est perpendiculaire à le déplacement BC, وبالتالي le travail du poids est égal 0. Donc, شنو غادي يبقى لنا؟ غيبقى لنا le travail de R. Alors, le travail de R, c'est 1 demi M. هنايا غير عملت بهاد 1 demi M. VC au carré moins VB au carré. عندي VC عطاوها لي يعني la vitesse au point C c'est 2 mètres par seconde. عندي la vitesse au point B c'est 4 mètres par seconde هي اللي حسبتها هنايا. alors غادي نلقاو واحد لو طرافاي اللي هو نيجاتيف، وبالتالي راه لو contact se fait avec frottement. Déterminer jusqu'à quelle hauteur H' arrive le corps S sur le plan BC,
sachant que les frottements sont négligeables sur le trajet CD et que le corps S part par le point C avec une vitesse de 2 mètres par seconde. Alors, باش نحددوا هاد H', غادي نطبقوا le théorème d'énergie cinétique entre C et D. Alors, باش تبان لنا هاد H' في le travail du poids. لأن le travail de R عندنا sans frottement, alors le travail de R est égal 0, غادي يبقى لنا le travail du poids اللي هو mg zc moins zd. alors في هذه الحالة zc moins zd راه هي moins H', لأن zc صغر من zd. alors إلا بغينا نعوضو ب H' غنديرو هنايا الموا وغادي نلقاو H' est égal VC au carré divisé par 2G. كنحسبو كنلقاو سي 0,2. alors هنايا راه عوضنا هاد لينيرجي سينيتيك في البوان دي بزيرو لان فاش غادي يوصل لهاد البوان دي راه غادي يحبس وبالتالي لا فيتيس غتكون زيرو لينيرجي في هاد البوان غتكون زيرو. كنقلبوا على اش اللي غادي نلقاوها 0,2 متر يعني هاد لو كور فاش غادي يوصل لهاد لا هوتور هذا غادي يحبس. E déterminer la valeur de l'angle bêta on donne CD égale 51 cm. alors il a بغينا la valeur de bêta غادي نستعملو sinus. alors sinus bêta c'est H' et هو le côté opposé divisé par l'hypoténuse يعني H' divisé par CD. alors عندي H' هي اللي حسب 0,2 متر وعندنا CD c'est 51 cm اللي هي 51 fois 10 à la puissance moins 2 غادي ندير بيتا est égal sinus moins 1 غادي نلقى c'est 23 degrés.